Añára añcá mari félai sai. E fitibit ar kessú no sai. Añára onorar hañsé ki duc goijjí? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene onorálla aijja kessú añí Bangladecór, Bormar ar Malaysiar hóbor loi aiccí. Te incállah añára sidá cúru gorí. Aijja tarík óilde 16 tarík February 2026, aijja din óilde cómbar. Hóbor Bangladecóttu cúru gorí Borma baade Malaysia foijjonto foóñsiyum. Bari bari gorí zanabálla kucíc goríyum. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, onorá fotór mazé dekódde yá, Bangladecór hókumotor torfóttu operecon solai baade 15 maincóre adom biyari ókkolor átottú basai loiyé hoiyóre zanaiyé. Te ar hóbor ziyán asé, yían óilde Bangladecór ziín niki border guard police asé, coast guard or zibá niki commander boro asé de asé, zibá Siyamul Hok hoiyóre asé, tañr torfóttu aijja February macór 16 taríkor din endilla midiyar mazé zanaiyé de motafe endilla Bangladecór hókumotor torfóttu endilla malumat fai baade, endilla bútozza húfiya ítara uggúa operecon solaiyé, operecon solaiyé de endilla ziyán niki Muhammod Abdul Ali hoiyóre zibá niki asé uggúa manúic, ítarar gudamor mazé zaiyóre Bangladecór ziyán niki Kacapiya Gát hoiyóre ziyán niki asé de asé Basrar mazé. Ei yíanor mazé zaiyóre operecon solaiyé, operecon solaiyé de éçe ítara thaim óilde endilla goto haliya zinna thaim 4 baze, buijjó niya? Te ar ítara operecon solai baade bóle éçe total ze thaimor mazé ítara agagura sek goijjé de asé, 15 hañsé asé manúic luwat faiyé en hoiyé, ziínor mazé morot fuain, maiya fuain ar guri guri fuain ó asé, ar ziín niki adom biyari dalal ókkol asé de asé, ítara Bangladecór hókumotor ofisar ókkole éçe operecon solaibálla giyé de yían hóbor fai baade ítara dáiye goi, edún manúic tañí ceri baade. Tahár zeén ók, ítara 15 zon iínoré ítara basai loi faijjé en hoiyé. Yar baade ar ítararé bóle endilla dalal ókkole dhoilla boreilla miçá bail di wada gorí dhoilla boreilla endilla tuáñra Malaysia zaiyóre bála ham gorí faribá, mani bec bec thiañ foicá hamai faribá. E dhoilla boreilla azza fazza ítararé bail ókkol diyóre bóle endilla Rohingya de Bangladec ítare Malaysia loi zaibálla bóliyóre kucíc goijjíl de ar ziyán niki gudamor mazé zaiyóre ítara cáfa maijjé hoidde asé. Yíanor mazé rakíl ar yíanottú Malaysia foóñsaito de eriya. Lekin foóñsi no fare, ítararé cáfa solai bair gorí félaiye en hoiyóre hoiyé. Ar ítara bekkúnoré loi baade endilla Bangladecór ziyán niki Teknafor fulicor tána hoódde asé, yíanor mazé loi zai baade ítararé rakíye, rakí baade mumika ziín gorón asé de asé goríbo en hoiyóre zanaiyé. Te yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde onorá fotór mazé dekódde ibá uggúa Rohingya boin, ibár babote Bangladecór kessú midiyar mazé leikké de, hóde uggúa Rohingya maiyafua, íbar hóde mora lac luwat fa giyé. Te hoçé hoódde hoilé ziyán niki Kutufalong hoódde asé, Kutufalong mazé. Te yar baade tolottú kessú detail leikké de, ziyán niki Rohingya refugee camp Kutufalong hoódde asé, yíanor mazé endilla uggúa Rohingya maiyafua, zibár nam óilde Mashara bóle. Toi íba mani mori giyé goi de endilla hálotor mazé luwat faiyé, yá toi íba nize baze húdkucí goijjé de. Buijjó né? Húdkucí hoilé buzór, nizor jan nize lode eriya. Te hon wajár zoriya loiyé de en hoódde hoilé ítara andaz goríyore hoódde, ítara femilir bútore endilla anbonor zoriya, no bonor zoriya, bonaboni no de yíanor zoriya óite fare, íba ocánti, perecani, dukko tainla ze honó kisimot asé óite fare, Allahu alam, har kiyóno kiyóno hon hobo. Te ítara hoiyé de hísabe anbonor zoriya maiyafua íbaye nizor jan nize loi húci gorí, húdkucí gorí mori giyé goi ene hoódde zana. Te hár zeén ók, ar maiyafua zibá asé de asé, íbar babote aró kessú detail zanaiyé de, mamala óiye de, goto haliya February macór 15 taríkor din, azinnar thaim 6 baze 30 minit óiye de, tunor mazé. Te Mashara hoódde maiyafua íba tákito de endilla Kutufalong Rohingya refugee camp ziyán niki Block G13, Camp 12 hoódde ziyán niki asé de asé yíanot. Yar baade íba húdkucí goijjé de mori giyé goi de yían zani fari baade, mani húdkucí goijjé de yían luwat fai baade, endilla egana guccí dhákor manúic ókkole loiyóre ziyán niki hospital MSF hoódde asé Kutufalong yíanor mazé loi zai, foóñsai diyé. Lekin dhaktoror torfóttu maiyafua íbaré sek gorí saiyé de thaim mazé íba mori giyé goi en hoiyé, ar mori zai goi baade íbaré íbar bafor góror mazé foóñsai diya giyé, ziyán niki Block C8 Camp 19 mazé. Toi ar Mashara hoódde maiyafua íba, zibá niki Korimullah hoódde asé, Korimullar bou, buijjó né? Toi háir, hóbor óilde yían eddúr. Toi duniyar mazé zendilla ocánti perecani anbon ók, toi jan nize, jan nize no lon, ar zonor jan nize no lon, yían beci zoruri, buijjó niya? Toi Allar rahmot duniyar mazé hár ekkán problemor solution diyé, ar hás gorí óre Bangladec Rohingya refugee camp mazé aksoriyot beci maiyafuain ókkol ocánti perecani mazé asé hoi fari añí. Morotfuain ó asé de, lekin morotfuain ottu maiyafuain beci, beci óile beci, buijjó né? Bangladec Rohingya refugee camp mazé morotfuain ókkol asé de asé, ín beci bála óliya ókkol, buijjó né? Te asól hákikot hoór beci manúic guccá ói zaibou. Toi yar baador hóbor ziyán asé, yián óilde ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara Bangladecór ziín niki gorib gonda Bangali ókkol endilla hálor mazé mas tas saiyóre háde naf doriyar mazé endilla mas saito gil de endilla beca beci Bangladecór Bangali ókkolore endilla Mog bagiye dóri loi gil goi bondó gorí rakíl de asé, endilla mace mac bosór endilla bondó gorí rakíl de asé. Toi endilla manúic ókkolor bútore aziya February macór 16 tarikor din hoitó tinnó hañsé hañsé Bangladecór Bangali ókkolore endilla Mog bagi ókkole eri diyé hoódde zana giyé. Te ar ítara beci deri foijjonto endilla Mog bagir átor mazé táki baade ahér wafes góror mazé aái faijjé hoiyóre zanaiyé. Te yar baade aró kessú detail zanai de mui cínor babote. Goto bosór 2025 mazé Bangladecór Bangali ókkole ítara Bárot, naf doriyar mazé mas saito giyé de thaimor mazé tán no fai baade Bormar fanir címar ikká endilla ítara fara gil goi. Yíanolla buli Mog bagi namor Mog terrorist ókkole ítarare dóri loi zai baade Mog bagi ókkole kontrol gorí raikké de zaga ókkol mazé, zaga mazé ítarare bondó gorí rakkíl. Te yar baade Bangladecór hókumot loiyóre Mog bagi loiyóre hotábattára hoi baade ítarare súraiyé. Foila cúruttu Bangladecór hókumotor torfóttu hoitó tin zon hañsé hañsé maincór serang ógera identity re foriso gorí baade diyé. Te ar ín mani Mog bagi ókkole tuai baade ítarare eri diyé hoódde zana giyé. Yar baade aró Bangladecór hókumotor torfóttu hoódde yián ekkán hoódde kúcir hotá, kúcir mamala kiyólla hoilé ítarare eri diyé, ítarar family member ókkole entezar gorí asé, aró oinno oinno ziín niki zailla ítarar foriso ókkol asé, ítara entezar gorí asé. Yar baade hoódde aró ítarare hoódde eri diyé de hoódde endilla Romzan macór agottú eri diyé de hísabe hoódde yián ekkán hoódde kúcir hotá dhoilla borilla. Ítara leké deriya ziín niki Mog bagi ókkole dóri loi giyé goi eri diyé inor babote. Yar baade ar kessú Bangladecór manúic ókkole comment diyóre hoódde dahá zar. Te Mog bagi ókkole ziín niki endilla dóredde asé, éçe kessúre endilla tán no faiyóre Bormar fanir ekka bútore gorí liyó. Ar kessú endilla Mog bagi ókkole Bangladecór fanir elakar bútore zaiyóre dóri fele de asé. Te yar baade Mog bagi ókkole ítarare dóre de honó dóriyóre sáza dibolla honókkan goríbar erada no. Te Bangladecór hókumote duniyar honókiye ítarare official government hísabe no mane de hísabe. Te Bangladecítta zailla ókkolore dóri dóri baade bondó gorí raké de hoilé Bangladecór hókumot tarár muntu zaiyóre norom óibo, yáni tarár hañsé foód dóribo endilla hoilé hoi faribá. Te Mog bagi ókkolor torfóttu e thaimor mazé mani moka óibo, ítara nize nize fodor uore uçíbolla endilla comment de dahá zar. Te video cúruttu uggúa maiyafua hañdedde onora deikkó ere. Te maiyafua íba óilo kiyólla hañdedde hoódde hoilé íbar zamai zibá asé de asé, íba yó endilla mas saito gil de ere Mog bagi namor Mog terrorist ókkole ítara íbare dóri loi gil goi. Te lekin ere ziín niki 70 zonor uore manúic ókkole aziya eri diyé de asé. Ín mazé maiyafua íbar zibá niki zamai asé de asé, zamair nam bóle Abdul Cukkur. Te íbare eri no de, buijjó né, íba uáikka táke de endilla. Te yíanolla bóliyóre íbaye hañdedde nizor zamailla bóliyóre, te íbar zamai hoódde íbaye fonná no foré, gorib de tolla bóliyóre, nizor family fuziyan falibolla bóliyóre, naf doriyar mazé mas saito za foijjé de, buijjó né, aziya zodi elóm tákito bóliyóre, ere mas saito za no foitto. Te mani e duniyar mazé añár zamai baade Allah honikka nai. Te íbaye endilla ocántir sáte, perecanir sáte hañdedde eriya, ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor meherbani. Te yar baade endilla ar kessú Malaysiar hóbor, onora ziyán niki dehódde asé foto, manúic ókkol. Te Malaysiar negeri Terangganur immigration department zibá asé de asé, íbar torfóttu endilla nelaiyé de hóbor, Malaysiar Kuala Nerasottu publish hóbor yián. Toi endilla Februarir 15 tarikor din zibá niki Jabatan Immigration Malaysia asé de asé, ítarar torfóttu uggúa endilla operation solaiyé, manúic ókkole ham horos goré de zagar mazé zaiyóre, building or zagat hoilé hoi faribá. Toi ítara zaga yíanor mazé zai baade endilla 316 hañsé hañsé baár decítta manúic ókkolore ítara sek goijjé, ziyán niki Sotiyo hoiyóre ziyán niki asé de asé Terangganur, yíanor mazé zaiyóre ítara. Toi zibá niki aró Pangara Immigration negeri Terangganur zibár nam óilde Muhammad Yusri Muhammad Nur hoiyóre zibá asé. Tañí torfóttu hoódde ere ziín niki baár decítta manúic ókkol asé de asé, ítara hoódde ere gair kanuni document sára, endilla honó permit visa sára, kessú sára ham gorédde yíanolla bóliyóre ítara bekanuni luwat faiyé de yíanolla bóli añárar torfóttu ítarare giraftar goijjé, ar Malaysiar kanun motafik ítarar uore karwai gorá zaibo, en heri íbar torfóttu zanaiyé. Toi yar baade ar kessú lamba lamba hóbor añí baçi baçi goríyore onoráre zanaiyum, onorá diyan diyore saiba. Foila cúruttu ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar Selangoror ziyán niki Daira Petaling asé, yíanor mazé operation solai 500 manúic sek goijjé, 500 zon gair kanuni de tolla bóliyóre 500 zonore giraftar gorá giyé, en heri immigration torfóttu zanaiyé. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Selangoror hóbor, ziyán niki Daira Petaling asé, yíanor hóbor. Te dekódde zaga yíanor mazé endilla hána dona tána dona mazé zaiyóre 8 maincóre sek goijjé, gair kanuni de tolla bóliyóre 8 zon bekkúnore giraftar goijjé hoilé. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Daira Petalingor mazé zaiyóre endilla zaga bazar mazé, bisa kina gorédde zagar mazé eriya, buijjó né? 11 Uggwá maincóre sek goijjé, 11 zonoré sek gorí baade document sára no zonoré gireftar goijjé hoiyóre immigration or torfóttu zanai. Yar baade ziyán dekódde asé, yíanot ódde ziyán niki Selangoror Daira Petaling or mazé zai baade immigration or torfóttu operation solai baade onora dekódde 21 zon hañsé hañsé manúic luwat faiyé buli hoór. 21 zon sek gorí baade document sára 10 zonoré dóijje. Yar baade ziyán dekódde asé, yíanot ódde Daira Petaling or mazé zaiyóre immigration or torfóttu éçe dekódde 18 zon baade ista manúic. Te 18 zon ín bekkún gair kanuni, ekzonottú uddá document nái de yíanolla buli hoóre, ítara bekkúnoré immigration or torfóttu gireftar goijjé hoiyóre leikké. Yar baade ziyán dekódde asé, yíanot ódde ziyán niki Daira Rawang asé, Selangoror mazé mamala ri ín bekkún bari bari hóbor zin zanai de asé, bekkún Selangoror mamala. Te Rawang or mazé zai baade 121 zonoré sek gorí baade 66 zon document sára gireftar goijjé hoiyóre leikké. Yar baade ziyán dekódde asé, yíanot ódde Daira Shah Alam ziyán asé Selangoror. Daira Shah Alam or mazé zai baade 340 zon hañsé hañsé baade ista maincóre sek goijjé. 340 zon maincóre sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 97 zonoré gireftar goijjé, endilla Kilang or mazé area ín. Yar baade ziyán dekódde asé, endilla kessú duandarar mazé zaiyóre, ziyán niki Daira Petaling asé de asé, yíanor mazé. Te immigration or torfóttu endilla 13 zon maincóre sek goijjé buli hoór, onora dekódde fotor mazé endilla area. Te 13 zon ínor mazé ekzon uddá document wala nái, bekkún document sára, etolla buli hoóre ítara 13 zon bekkúnoré Selangoror immigration or torfóttu dóijje hoiyóre zanaiye. Yar baade ziyán dekódde asé, te yían óilde fattara zehán ar, buijjó né, fotor mazé dekódde ín hone dun dóri fua no forer. Te ítara 10 zon luwat faiyé, Daira Petaling or mazé goto hailiyar mamala. Te endilla document sára luwat faiyé de etolla buli hoóre ítara bekkúnoré gireftar goijjé ar fereta ham goródde yíanolla buli hoóre yó. Yar baade ziyán dekódde asé, yíanot ódde endilla fattara zehánor mazé fattarazi goródde eri onora dekódde, buijjó né. Te inor mazé añárar Borma decíta maiyafuain asé, ín háli musolman no, Mog Borma asé, yían Mog Tok beci asé, Borma beci asé uá. Taher ítara 19 zonoré luwat faiyé bóle, 19 zon ín bekkún document sára de etolla buli hoóre gireftar goijjé, Daira Kilang or mazé yían, Kilang, buijjó né? Hair, assalamu alaikum wa rahmatullah.